Non Kichari Prime Minister Narendra Modi ke jalin Ratpang Ria tum ke chopang le masai claim klila pen pa claim long lepua semi kidinga Ratpang Ria hut Karbiang Long Autonomous Council ke parlo Dipu Soil Conservation Division ke parlo Bolang Pher SC Range along aningkan ke chopang lim asai loksi ke claim Cek ke seguna theng PKA la pen ke tangadim karlu amen pen aningkan tami ke panglim asai claim lo ke panglim pu ke jongdam nang kok atheke sai hem bohi kolomalong atengke cek seguna pen devak hai hui tiki la pen aningkan wangta karlu aphan tangka ke en ke padam piklang bom sita ahok pe dalam ke devak mate rubber ilong tiki lok pen anpar ke cek segun po hai hui ke tiki ke pinsi aningkan wangta karlu la pen kaprek akala na asai amen pen range along ke do asai khiatum tangka chu en bom lupusi ajaha katum pen lam longpon la so teng ahok pe dalam kilong chi aphan pusi pherang ke dilung atum adim kilang dam chi aphan humri dam la so hut inut asai khi pen aprang segun ke adimalong pherang ke atum aphan adim peklang tunlu adimalong ke theng pi erong ta wang dong ti lapen ajahak adimalong ke long le ke joy ke dokok ajoni rongara ratum noksi tiki derlo Bohi kolomalong ke paklang ating pulote surihini ra kretroxi pen surihini ra krener ke baningkan borlang pher SC range along hector truck devakatiki aphan sika lakisira suri truck kebra truck ra pharohini atangka range atum enlo Lason si surihini ra krener ke pen surihini ra kresir kep abaha chekatiki aphan hector plipen sika suri phokebra truck atangka tami range atum enlo sita a chekatiki ke adimaklong thangta theklong lederlo Lason si nature conservation aphan pusitami tangka suring ko rapho enlo sitami laso asai ke klema dim tami sai kamatum nang paklang thek thederlo surihini rain ko pen surihini rain ko raisia ningkana baha kovikati kitami 1.3 hectare piklang pona ting pen tangka sika lak thomra suri truck kebra ner kebra pharo troxira truck ner kepan enlo sita kovikati ki puke aklima sapso sai hemalong achili bichom anverlo Lason si surihini ro engkoi pen surihini ro engkoi raisia ningkanamat hectare 2.50 piklang pen annam sika lakisira suri truck kebra truck ra pharo truck ra plikep atangka enlo sita konatong katiki loni lapen kupitong ki klem loni saikam asai khiatum anta chini donde dak pengen pon ke ilo nitum hala sono kene course ardo hut lan bang ke ilo non bang ke avedele jo hala sor bang nang ege nang ilo adim ta la ilo soninkan ada nang bang lake nitum 2000 afra 2000 apa antela 2017 olah sab malam si dopo sebelum si dopo kali-kali nali pamu pu bang 2000 franc pala 2000 Angkala sedana 2017 18 19 la sulong hasa bang ilong lo masih non make nang lang lo avedele hejo ngale 17 18 nong ki iba bang kosong sone hasa bang ke du lang par no fe bang ke avedele la bang chini nedele Ceki pini lah sobuta bang nang ligo dak la bang chini de mai ente nang ligo tini don tengke chini de nang li bang department nong ko pi kulinde department non ke kene mali Lason si surihini ra kresir kepen surihini ra ingkoi aningkan tami devak mate rubber katiki tang hector truck kalana anam tami sika lakhini ra suri truck si kep atangka kedam tang peklanglo Lason si chekatiki tang hector pli kalana anam sika suri plikebra hini enthulo sida suri phokep atangka pen water harvesting tami konnatong ke klemloni lapen kupitong ke klemloni thangta kladak sai khiatum pen than tek thedelo kamang humi me alam ke borlang pher SC range along avi pin mate tiki ke pin amen pen ke anam karlu la pen kalana anam aningkan wang ke en ke side phu sai khiatum ki cho ke panglim pen anpar ke thang takalilo
BJP atum cho panglim le la pen ki cho ke panglim atuma phan langding de po hut soil conservation division ke parlo bolang pher SC range along kumat ni angta na munit contractor atum le sai ki claim clipin atangka ki panglim kali bonta sai kam ranger la pen kaprek asai photum penamat si methang rat pangria phan ka chong thui la pen tangka ki cho panglim lo la sila puson asai khi asai phu atum ki claim asai kam kilang charia em atum kachini dun demate chini lor pen tong ke pa claim lo ni pusi ongdung cherok tok arara tu pherang ki atum athing no ningche lan chot kali borlang pher SC range kirai kom along le along kedotang seguna thengpi kang hu atum rot lor lo lan chot kali ajahak angtan pen ki wang ki che ki bia so atum longle cherai si soil conservation atum along le along si hem chikim pen kedo pathir lo lahai kaddu kawia sai hem pen kilometer isi hinyang bong klanglo seta sai kamatum pen nonama thangnat sai kideng avilo lan chot kali segona thengpi kang huatuma phan kinep dun pu alam the arjudun long lelang lasi lapuan ke parot long lor ki sai phu sai khiatum kachirap dun avi pulote kang huatum ta klemun iputa ki thek dun long abang huatum ningchi news report Carbing Long Live